Syalom ma di hita saluhutna. Horas ma di hita, selamat hari Natal ma tutu parjolo di hita saluhutna. Tama do hita mandok mauliate tu Tuhanta Jahowa, i ma kepala gereja, di na ma papungu hita di jolo ni Tuhanta, di na manguduthon anak dohot boru ni huria i, di na manjalo pamasumasuon sian Tuhanta, naposo ni Tuhan. Sian hami suhut paranak, marga Situmorang, Sipitu Ama, boru dohot bere, bere mandok mauliate tu inang pandita nami di na melaksanakan pemberkatan nikah kudus di ianakhon nami dohot parumaen nami, umpama di tingki on, nang saluhutna di saluhut parhalado ni hurianta gereja HKBP Resort Batu Aji Lama, nang sude angka parmusik dohot singer. Mauliate godang ma dipasahat hami tu sude saluhutna di huria i HKBP, HKBP Resort Batu Aji Lama na di tempat on. Tarlumobi ma tutu di hamu hulahula nami raja i Sinaga. Mandok mauliate do hami raja nami, raja bolon, di na manguduthon hita, i ma boru gabe parumaen nami, nang songon i ianakhon nami na gabe tulang nami. Raja nami, raja bolon, molo hata mauliate pe parjolo dipasahat hami tu hamu hulahula nami raja Sinaga. Las ma roha ni raja i, nang songon i di tulang nami, bona tulang nami, hulahula nami Siginjang. Di situ aja kalian. Saluhutna amanta raja, inanta soripada na adong di tempat on. Amang inang, nung sidung sian gareja on, rap udur ma hita muse tu bagas na dipatupa nami, i ma di gedung serbaguna HKBP Resort Batu Aji on, i ma di sabulan siamun nami on. Asa rap hita disi manganhon indahan las dohot minum aek sitiotio, di na pasahathon hami dohot di na manjalo adat na gok tu hulahula nami raja i, raja Sinaga. Dison ma manggokhon hami tu hita saluhutna, nang songon i tu huria HKBP Resort Batu Aji Lama, di hita saluhutna, nang songon i di angka na diparsangapi hami. Molo songon i pe na boi pasahat hami raja nami, raja bolon, mauliate godang ma dipasahat hami, sai boti ma i mandongan mauliate. Horas ma. Na parjolo, selamat Natal ma di hita saluhutna. Songon on do molo ganjang ruas niba. Na parjolo mauliate ma di inang pandita, suang songon i ma parhalado ni hurianta na bolon i HKBP Resort Batu Aji Lama. Sian hami suhut parboru mandok mauliate godang tu hamu saluhutna damang dohot dainang. Lumobi ma i tu inang pandita nami nang songon i parhalado ni hurianta. Di na ojak tutu boru nami dohot hela nami na manjalo pasupasu parbogason sian joro ni Tuhanta on marhitehite naposona. Raja nami, raja bolon, lumobi ma nuaeng di angka damang dohot dainang tutur nami, na so boi ro hami ganup tu bagasta marsadasada, suang songon i ma nang di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Sitolu Ompu Sisiama. Raja nami, raja bolon, molo tung pe gokhon dison hugokhon hami hita na mardongan tubu, nang raja ni tutur nami, laos on ma gokhon nami, asa rap ma tutu hita di na laho manguluhon, di na laho mangadopi gokhon dohot joujou ni pamoruonta raja i marga Situmorang, hombar tu na tariashon ni nasida, laos di sadari on ma tutu di na manggarar adat dohot manjalo adat, hombar na so maralo tu Tuhanta, hombar tu adat sihabatahonta. Las ma rohanta disi, las ma nang dagingta. Molo tung pe hata na jempek songon gokhon nami sian parboru, mauliate godang ma tu pasahat hami tu hita saluhutna. Amanta Debata ma na mamasumasu hita saluhutna. Boti ma sian hami suhut parboru.